Dee mi la raawä ni ɣöö ci caap cikɛ la free. La makä ni ɣöö ci caap cikɛ la free kɛ kumɛ mi nan ɛ kumɛ yaak ɛ kumɛ dhɔlä mi la go̱o̱ri jɛ ɣöö jɛn. Bɛ do̱r dɔ̱diɛn ɛnan kualɛ cɔl do̱r te kɔn thi̱n cieŋ jɛ jiäk. Mɛn ɣöö mi tɛkɛ mi ci Kuoth ɛ wä la̱t kä gaat ɛ kɔn cɔal kɛ gaat dhɔaar kɛ ɣöö Nuäär. Ɛ la la̱r ɛ yɛ Nuäär buɔ̱mdɛ kɛl. Nuäär bil mi cɛ lar ɛ ɣöö nɛmɛ bɛ la̱t kɛ gua̱a̱dɛ la ɣöö jɛn cɛ la loc jɔw. So congratulation kä gaat i̱ diaal tin kɔn te piny ni kä nɛy ti kɔn te kä, ti te kä front line ti la Cabam ni ti la White Army, plus GIO tin ca dhɔr mi cɔal kɛ Widiɛr ca free yɛ kɛn. Ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ci kuɔt Division 20 cɛ salute yɛ diaal kä Kuoth malä te kɛɛl kɛ nɛy diaal ɛ kɔn in, tin ci tɛth niɛn kɛ ga̱ŋ gan kiɛn. A Kuoth malä te kɛɛl kɛ kɛ yiëëkiɛn kä käbɛ Kuoth cakɛ yiëëkiɛn käbɛ. Kä nɛy tin kɔn bä ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t, kä te kɛɛl kɛ kɛ. Kä te kɛɛl kɛ kɛ la ɣöö ji̱ buɔ̱ɔ̱t ni Kuoth malä ram mi ci buɔ̱t jɛ rɛy köör ɛmɔ. Cɛ bä lɛ guɔ̱ɔ̱r dämanɛ ci tɛth pan kɛ ɣöö jɛn gaŋ anaath. Mi luni ɣöö jɛn, lar yɛn diaal tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ lat ɛ cia lat kumɛ SPLA-IO kɛnɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ White Army. Tin jäl kɛɛl kɛ kɛ tin gaŋ kɛ do̱r ɛ kɛn. Nɛy ti kɔn ca kɔn ka̱m raar ɛ kɛ rɛy kuanyɛ nɛy tin go̱rkɛ jɛ bi män cieŋ kɛ freedom. Ciek kɛ tha̱a̱ŋ män wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn. So tɛth lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Lar tɛth kä lɔaac kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ min ci rɔɔdɛ lat pan. Dee ben kä dee raw, ci nɛ kɔn kɔ̱kiɛn ɛ kɔn ci kɛ raw. But lɔcdɛ wi̱ni mi tɛth ɛ kä ca pal ɛ ka̱m gaan maar diaal ɛ kɔn ɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t tu. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ ɣöö jɛn cia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ca wur nan ɛ cɛ nyin kɛ la̱th däärɛ la puɔ̱ny cin ɛ ca naath rial ɛ kä ko̱ bɛ naath thuk kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel. Ca la̱th jɛn ŋän cä jɛ lar ɛ wuɔy kɛnɛ jɛ, jɛn ka̱n ɛ wuɔy. Jɛn ka̱n ɛ wuɔy duŋdɛ ɣöö jɛn ca naŋ kä liif. Ci Salva cɛ wuɔy kɛ ɣöö jɛn cä jɛ go̱r ɛ ɣöö min bee bɛ tekɛ mi bi raandɛ bɛl kɛ ɣöö jɛn ɛ däman thutdɛ. Ŋän cä li̱eŋ kɛ li̱eŋ ɛnan li̱eŋ kɛ na cäŋ ni mɛ ruac na thiaŋ lar kä jɛ ti kɛ ɣöö nɛnɛ. I̱ ca wur ɛmɛ ca woc ti na rɛy tɛth kä lɔc ŋän ŋa̱c jɛ ɣöö woc yɛn jɛ kɛ ɣöö jɛn ram mi la raan puɔ̱nydɛ cä jɛ go̱r ɛ ɣöö bi riɛk ti kɔn in bi bikɛ pɛn puɔ̱nydiɛn. But go̱r ɛ jɛ ɣöö bɛ nɛy ti nan kɛ kɛ bɛ kɛ nöŋ rɛy riɛkä. Bɛ kɛ nyɔk kɛ lɛ rɛy riɛkä ca kɔn nöŋ ram mi ni̱ew kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ka̱a̱p jɛn cɔal jɛn ɛ kumɛ criminal i̱ ala kumɛ nɛnɛ tin jiɛ. Kumɛ na̱a̱ŋ ni nath ca kɔn nyɔk kueny ram kɛl kä kɛ. Kɔn Junubin kɔn Junub ɛ dunan ca kɔn nyɔk kɛ nöŋ ram kɛl kä na̱a̱ŋ nath. So ca nöŋ ala ɣöö ca näk nath ɛnɛn cɛ nyin kä lath däärɛ mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ ca woc Puɔl Naŋ ɛ wa la liŋ a thoŋ Nuäärä kɛ jɛn ɛ wa ɛ Nuäär. Jɛn ɛ wa ɛ Nuäär mi ci wä pi̱th rɛy ja̱a̱ni kɛ ɣöö kɛn guɛl guɛl i̱ diaal tëë ca tetkiɛn gua̱c ciɛ ma gaat luɔm ni tëë la naŋ kɛ gua̱nikiɛn kɛn ɛ manikiɛn kɛ nakä nakɛ. Guɛl guɛl diaal ɛ ca tetkiɛn gua̱c ni ro̱l Nuääri. Kɛ Nuääri tin ja̱a̱ŋ tin ca dap ɛ ja̱a̱ŋ kɛ kɛn ɛ nakä kɔn ɛ kɛn today. So Nuääri diaal tëë kɔn ɛ ca pɛy ja̱a̱ŋ ciɛ dɔ̱ŋ gaat nyiɛt ja̱a̱ni tëë yi wä ja̱a̱ni kɛ kɛn ɛ nakä kɔn ɛ kɛn kui̱ mi Puɔl Naŋ ɛ wa Nuäär. A wa ja ciendɛ ca jakä secretary of something kän division diɛn. But cä yi go̱r bä ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Duŋdɛ ɣöö min bä la̱r yɛ Nuer community jaŋ a ja gɔaa. Jɛn la̱th kɛ ni jɛ kä li̱i̱p kɛ ɣöö jɛn wä ni jɛn, wä ni jɛn lɔ̱ŋä. Kɛ ɣöö jɛn a däman a yan. Jɛn a däman a yan. Wä ni jɛn lɔ̱ŋä mi la̱t kɛ kɛn ɛn täämɛ. A ram kɛl a ci lo̱k wi̱i̱dɛ cä nɛn cɛ warɛgak cɛ gɔ̱r ɛn min pay ben ala new one. Cɛ warɛgak gɔ̱r cɛ la kä social media cɛ nɛy diaal cɛ kä kap kun. Jiök ɛ na wee jɛn ni ɣɛy wac rɔ̱dun ɛn gua̱a̱m mi ti thi̱n ji̱ raan i̱ ci ko̱r thuɔ̱k kä South Sudan ciɛ jɛn tharɛ. Ciɛ jɛn tharɛ ŋän puɔ̱nydɛ ŋän Division 20. Ca bi mac liŋ ba liŋ a Riek Machar luny ɛ kɛn. Mi wa Riek Machar luny ɛ kɛn. A ba ŋä jiök ji̱ Division 20 ber kä ŋa̱t kä kɛ deydu. A bä wä kɛ deydä la wä bi nɛy rɔ wä guiy nɛ kɔn nɛ Salva. Ɛ jɛn gua̱a̱m ba ŋa̱c thi̱n ɛ wä mi luɔt kɛ mi lat kɛ kɛ ni amal. Mi ci pek ɛn gör kɛ ba näk kä Nuääri mi cɛ ro̱ŋ kä kɛ. Okay, ba kɔn luny Riek Machar. Ba luny ɛ kɛn kä ba kɔn cu jiöt bia rɛy. Bi nɛy diaal bikɛ cu wä rɛy la wä kɛn deyni diaal bi ram ɔ deydɛ cu naŋ cieŋ ŋän Division 20 bä wä rɛy kɛ deydä. Bi Riek Machar bɛ rɛy kɛ deydɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi mal Jinub Sudan bɛ loc thi̱n. Mi ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛɛl kä nyin malä ti kɔn ɛ lat kɛ kɛn. So ba wä ŋa̱cni kɛ ni ti a benä. But ŋa̱c jɛ ɣöö puɔ̱nydiɛn kumɛ criminal ila kumɛ cueer kumɛ nyuani. Jɛn cɛ rɔ cɛ ŋa̱t kädɛ cɛ cɛny. Cɛny ni jɛ. So thilɛ ŋa celebration thi̱n kä thilɛ ŋa mi guɔyɛ la ɣöö bi rɔɔdɛ cɛny. Tin diaal ɛ kɔn ɛ cɛ tuɔn ɛ lat ɛ no̱o̱ŋ ɛ ni rɔɔdɛ ce̱tkɛ mɛ ci Adut rɔɔdɛ kɔn no̱o̱ŋ, Adut cɛ rɔ kɔn no̱o̱ŋ ɛ ni dan wa nan kɔn Jinubin. Cuɛ lätdɛ la ɣöö jɛn lätdɛ la ram kɛl mi dee waŋ gua̱n lɛp. Ɛn te mɛ ci ŋu tuɔɔk ci Adut cɛ luɔɔc ɛ la ɣöö jɛn cɛ la dɛŋ ciɛk kä Jinub. Gulɔ go̱o̱rä duɔ̱ɔ̱mä bɛ yio̱w bɛ kɛ kualɛ kɛ köö jɛn target diɛn kɛ yio̱w. Target diɛn kɛn ji̱ gual Kiɛɛr amäni nɛy tin diaal kɔn te kuäärä thil ram mi ku concern kɛ South, kɛ citizen of South Sudan tin kɔn ku cuy. No. Kɛn kuk raan go̱o̱rä ɣöö jɛn bɛ nuɔ̱ɔ̱c. Ɛ kɛn ba wei ba thuk kɛn la ɣöö jɛn ca cuɔm wei ba ŋa̱c kɛ ɣa̱l ti thil ba ŋa̱c kɛ kɛn. Ti tuɔɔkä ni nɛn yio̱o̱ni kɛ tuk ben cuɔp wei. So kɛ group nan kɛɛliw group cueeri. Ciɛ group mi go̱o̱ri jɛ bi wec Jinub Sudan bi ji̱ kɛ diaal bikɛ tekɛ mal. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ca kumɛ diɛn ca ceny thiaŋ yɛn i̱ diaal kɔn cia nɛn kä social media kä cia tekɛ liɛŋ bɛ kä tha̱a̱ŋ gaat kɔn. But kä ŋääk kɛ guiy nan guiy jɛ ti diaal kɔn ca lat kɛn kɛ ka̱a̱cni. Ba wä believe ca nhɔk kɛn ɣöö jɛn bi nɛy diaal wä rɛy wei. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ dee ni cikɛ bi tɔ jɔw wei bi tha̱a̱ŋ dee ni kulɛ tɔ rɛy wei. Kä dee mɔ ɣɛ dee kui̱ kɛl kä lar kä jɛ ci na cikɛ ga̱a̱ na mi cikɛ ga̱a̱ mi go̱r kä jɛ la lia̱a̱p kɛ wei. Ba nɛy diaal ba kä pa̱a̱r cɛ bi tekɛ tha̱a̱ŋ caap te gaat kiɛ rɛy wei la dee ni kɛ tha̱a̱ŋ caap thilɛ gaat kiɛ rɛy wei yɔm mi cɛ te mi ca kulɛ lo̱ a cäŋ run ni caap da̱a̱ rɛw. Bi nɛy da̱a̱ rɛw te rɔ bikɛ wä nyiŋ kä ba garam kɛl duec jiäk cɛ bi gɔaa. Ŋut ɛn wec ilɛ ɣöö thilɛ mal mani mɛ cɛ rɛ kɛn tɛmɛ kä ŋa duŋdɛ ɣöö jɛn. Ca la̱t yɛn ɛmɔ ca la̱t jɛn wec ɛnan ba ruac kɛ jɛn ɛmɔ kɛ nɛn ɛnɛn ɛn jɛ. Kä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ca raandiɛn ɛmɔ ca jɛ cɛny ɛ kɛn. Ruac dɔŋdiɛn wɛɛ kä gaat Bor cäär ciɛ Lɔw Nuer community ciɛ yɛn tha̱a̱ŋ nath ba tok yɛn tha̱a̱ŋ nath. Mi nɛn yɛn ɛmɛ te rɛy lɔkä ci lɛ rɛy tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ di̱t tin kɔn cɔal kɛ di̱t lɔk, especially ji̱ IO. Ci lɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ wur mi cɔal kɛ John Luke Bayɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Wutɔŋ Liɛ. Min tɛth kɛ lɔcdɛ kɛ gaarɛ da̱a̱ rɛw. Ɛ ɣöö kɛn ca mun lɔkä mi nan ca guiyɛ kɛn kɛ dieth. Jɛn ca guiyɛ kɛn kɛ dieth. Jɛn ɛ tin kɔn tin nan tin kɔn in dɔ̱ŋ guiy yɛn ɛ ɣöö mi te rɛy lɔkä ja teti na. Duɔ̱ɔ̱r cɛ mëë ci lɔcdan pɛn kɔn ɛ tin nan diaal. But gaarɛ tin kɔn in cɔal kɛ gaarɛ da̱a̱ rɛw wan kɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö jɛn dee gaar lɔkä dee kä kän. Wan kä jɛ wä dee gal lɔkä dee kä kän ɛ wur mi cɔal kɛ Wutɔŋ Liɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ John Luke Bayɛ. Kɛ wä kɛn ɣɔn kɛnɛ wä jɛn bikɛ ruac kam ni kiɛn. Kɛ wä kɛn gaat tin diaal ti kɔn ti ci wä rɛy riwdiɛn diaal ciɛ marɛ ɛ confusion kä wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y kɛnɛ gat Nyalɛw bi liɔw. Rɛw ri mi dɔ̱ŋdiɛn ci buɔth cɛ contribute rɛy lɔkä. Nɛy tëë kɔn tëë ca pɛl i̱ bɛ tekɛ mi ba nɔŋ yɛ a kɛn ci kɛn gua̱a̱ mëë bi päl. Kɛ duŋ kä wä jɛn puɔ̱nydɛ ba lar kɛ kɔn nɛ ram mi thiek kuän. Mi luni ɣöö jiɛn ci gua̱a̱k ku ben tämɛ la ɣöö ci rɛ kɛ ta̱a̱ ŋäthä kä ram mi tekɛ ŋa̱th kä ram mi tekɛ ŋa̱th. Mi nan la tuɔɔk ɣöö ram mi nhɔk Yecu kɛ ɣöö jiɛn te buan Yecu. Dɔ̱ŋ ci na ram mɔc kɛ bi̱i̱ni ti nyin ŋuan mi wä na rɛy luaak Kuɔth tämɛ luaak Kuɔth kɛ ɣöö tekɛ ji̱ kɛ tekɛ raan ŋäthä kɛnɛ nɛy ti kɔn la bap kɔn rɔɔdiɛn. A jɛn an ci tuɔɔk nɛmɛ rɛy lɔkä ci buɔth cɛ contribute mi ci buɔth contribute a jɛn an nɛy yɛn a tekɛ nɛy tin kɔn a tekɛ bi̱i̱ni luaal ca bɛ lath a kɛn. Jiök kɛ Riɛk Ga̱a̱y kɛnɛ wurɛ mɛ nɔnɔ nɛy kuän ci kɛn ŋäc a wä kɛn caap. Kɛ nyin ɛn i̱ diaal caap kɛ nyin ɛn i̱ diaal. Ɛn i̱ kumɛ ni da̱a̱ rɛw ni ɛmɛ da̱a̱ nɛ nyiny kɔn kɛ jalap jalap mi ci ciek kɛnɛ gat cɛ kɛ jiäk. La kɛn kɛ bɛ kɛ lath rɛy thɔr biɛl bɛ kɛ naŋ gua̱a̱m mi tëë pi̱w kɛ bɛ kɔ mɔc biskuitni. Kɛ ɣöö di ko̱ŋ i̱ jɛ kɛ caap kɛ ɛn i̱ cap ɛn i̱ kumɛ kɛ caap kɛ. Ɣän ci rɔ di cɛ tɛɛth kɛ gat dee dan ɛ ci kɔn rɔy kɛ Köpɛ kɛ last 4 months la dho̱o̱l ɛ dan ɛ bɛ kɛ Nyandi̱i̱t la kuäär Nyandi̱i̱t. Ruac yɛ cɛ lar kumɛ Salva Kiir cɛ jiök ŋän cɛ bɛ rɛy ɛ walɛ kä mɛn ba rɛy ɛ ɣöö mi ciek a i̱ ɣöö ciɛ jo̱o̱c. Ŋot ɛ ŋän capdu. Mi rɔ ni ɣöö nɔmɔ duŋ mi la ŋäc kɛ jɛ ni ti kɔn la nɛ Salva Kiir Mayardit ci ka jiɛc kɛ thok duëël. Kɔn ɛmɛ ku kɔn ɛ la lar kɛ jɛ ɣöö kumɛ ja̱a̱ni ɛ jɛ reason mɔ kɔ thilɛ kumɛ mi näk cap. Lakin cap ti kɔn i̱ cɔal kɛ cap lɔkä ka naath ɛ cär näk kɛ kui̱diɛn. Naath ɛ cär näk kɛ kui̱ gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat lɔkä ni ti kɔn i̱ cär kɛ ji̱ IO. A jiɛn ɛnɛn yɛn ɛn tämɛ la ɣöö ci naath ca rɔ̱diɛn pal piny ca ɣɔn ɛ ɣöö bi naath ruac bunamni. Kä ci gaari jɛ ɣɔn bɛ ɣöö kɛn bikɛ ruac kamnikiɛn la ji̱ ciëëni. La̱tkɛ jɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔn tämɛ bä yɛ kulɛ jiö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ ɣöö jɛn palnɛ kɛ ɣöö jɛn min go̱o̱r kɔn ɛ ci kɔn go̱o̱r ɛ ɣöö bi wur jäŋä bi plan dɛ min lätdɛ kä kɔn do̱ran bɛ pa̱a̱th. Ciɛ jɛn ɛ lät kɔn ɛ. Ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ IO ca nɛn ɛ kɛn. But ji̱ kua̱n tin kɔn i̱ gɔ̱r kɛ mi̱eth ɛ kɛn kä go̱r raan ɛ bɛ rɔɔdɛ yuɔt guɔ̱r. Ciɛ mi te wur mi cɔal kɛ i̱ Maboth Dhɔl, kɛ wur mi cɔal kɛ Gatkeek Torciɛk, kɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyääk, nɛy ti̱ti̱ kukɛ fight kɛ ɣöö kɛn ci kɛn ɛ go̱r ɛ bikɛ pëël. Kukɛ fight kɛ ɣöö kɛn ci kɛn ɛ go̱r ɛ bikɛ pëël, cikɛ ku concern kɛ lia̱a̱ lɔ̱ɔ̱kä. Whether bi Lɔw li̱w ciɛ cikɛ bi li̱w, cikɛ ruac thi̱n. Ɛn tämɛ la wä kɛ la wä gör kɛ garɛ, but garɛ la kual kɛ rɔ̱diɛn ko̱ ŋäc kɛn ɛ ɣöö Lɔw ka ruac. Ŋäc kɛn ɛ ɣöö Lɔw ka ruac kɛn garɛ ti kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ ji̱ malä. Ŋäc kɛn ɛ ɣöö Lɔw ka ruac. Ci kɛn ɛ lätdi kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nykiɛn i̱ tëëkɛ mi ba wä jiɛk kɛn cäŋ bi raan dɔŋ rɛy luaadɛ. Wur mi cɔal kɛ John Luke Bayɛ kɛn ɛ wur mi cɔal kɛ ma ɛ Wutɔŋ Liɛ. Cäŋ bikɛ dɔŋ rɛy luaadiɛn ɛ bikɛ dɔŋ lueeknikiɛn. Di̱t ni tëk lɔɔkä kɛ jɛn ɛ laarä jɛ ɣöö cä kɛ la tɛth lɔaac kɛ jɛ. Plus dee lɔɔkä tin kɔn ca rɔ̱diɛn mat nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ malä. Nɛmɛ jɛn ɛn ruac kɔn thi̱n kɛ ɣöö jɛn ci ga̱r jɛ ŋi̱i̱c. Ca ŋa̱c gɔaa ɣöö kɛn i̱ ti ca cuëëc kä ti̱i̱t tämɛ wur jäŋä kɛ kɛn gaat tëë kɔn tëë kua riɛkdiɛn lɔ kua ciɛ manä kiɛ lɛ ka̱m raar kɛ ni̱n ëë kɔn ɛ ci wä nhial. Ca gaat ti ŋuan ni kɛn ca kɛ naŋ kɛ condition ni kɛn kɛ kui̱ kä ɣöö di kɛ ɣöö ci dhɔr cɛ pɛn buɔth. Pla ɣöö ben ɛ dan ɛ ci ben kɛ wal mec nɛy tëë kɔn tëë ca ruɔ̱ŋ ɛ kɛn gua̱a̱k ɛ ca kɛ ruɔ̱ŋ thi̱n. Ca kä lɔ brainwash ɛ wur ɛ danɛ te kɛl kɛ ciek kɛ wur mi cal kɛ gat ko̱r Gatluak Kariɔn. But ɛ jɛn ɛ lar ɛ jɛ ay wä lar kä tɛth lɔc kɛ jɛ ko̱ kɛn ci kɛn patient kan. Mun ni ɣöö jɛn ɛ täämɛ mi wee wä tuɔɔn ɣöö jɛn bɛ tekɛ gat lɔɔk kɛ mi wä li̱w bɛ li̱w kɛ buɔ̱m wecdɛ kɛn ɣöö jɛn cia rial kɛ ɣöö jɛn bɛ li̱w gua̱a̱th ɛmɔ kɛ bikɛ li̱w. Ci ɣöö cikɛ bi li̱w. Lakin bia ŋa̱c yɛn lɔw diaal ɛ ɣöö käth nɛn ɛ ca kuany ji̱ ay ɣöö tiɛtdɛ jɛ kä gɔ̱a̱rɛ jɛ piny. Tiɛtdɛ jɛ kä gɔ̱a̱rɛ jɛ piny. Ŋän Nyandɔw Pal mɛ kua party ay ɣöö kua support kɛ jɛ ci ɣöö tɛkɛ mi nhɔakä ay ɣöö kä ci ɣöö ay ɣöö jɛn ɛ party mi gɔaa mi leny party ni tin diaal ɛ kɔ̱kiɛn. But mi nhɔakä ay ɣöö cuŋ kɛɛl kɛ ca. Ay ɣöö la cuŋ a kɛɛl kɛ cap gua̱n diaal kɔn teti. Mun ni ɣöö cap mi la jiäk jɛ ɣöö jiäk rɔɔdɛ ci wecdɛ cɛ cop. Ɛ duŋ kä ɣöö jɛn gaŋ kɛ jɛ kɛ kumɛ dɛ ko̱ dee ciɛ la askeri mi ca ŋi̱eec la ŋi̱eec kɛ jɛ kɛ kui̱ cap. A jɛn kɛɛl nhɔakä nɔmɔ kɛn i̱ kɔn i̱ cal kɛ ji̱ ay ɣöö ko̱ ɛn gua̱n mi ca do̱c ci ɣöö kɛn ci kɛn tim ni mɛ pan mi lun ɣöö la jɔc jɛ puc ɣöö kɛn ji̱ wec. La jɔc jɛ puc ɣöö wec ji̱ nöp ɛ thokdan thilɛ kɛ mi thilɛ kumɛ mi gör kɛ kɛn duŋdɛ ɣöö ci ji̱ mi̱eth ti ca tiɛɛl la gör ji̱ nɛ kɛn ca naath ca kä tha̱a̱r raar. Go̱r ni freedom ɛ kɛn. A jɛn kɛɛl in gɔaa nɔmɔ. Kɔn i̱ ti nan diaal pal nɛ kɛ wä mi te rɛy lɔɔk kä gua̱a̱th ɛmɔ. Bɛ jɛ kɛ kɔn. A ci ma ɣöö ba wee ŋu bɛ jɛ kɛ kɔn. Kumɛ a i̱ ɣöö mi cɛ wä yɔ̱ɔ̱t ɛn ma jɛ rɛy lɔɔk kɔn te cɛ dee ŋuɔ̱t kɛ ram mi cɛ rɔɔdɛ ɛ SPLA-IG. Ni mëë danɛ wɛɛk kɛ cɛ rɔɔdɛ rialikä. Ɛ mëë liŋ yɛn cɛ ŋäc danɛ ca Walgak ca käp lo̱k kɛn lia̱a̱. Guany kɛn rɔɔdiɛn. Wur mi cal kɛ luk ba yɛ kɛn wä tɔŋ diɛ ci kɛn lar nɔ a gaa lɔk kä ci li̱w. Cua lia̱a̱ cua guɛny ɛ jɛn ɛ bä kɛ kulɛ bä kiɛt kɛ jɛ kɛ wee jɛn kɛ wee ca kä moc ca kä threat ɛ kuääriɛn. Ca kä jiök wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c mi wee wä kään ɛ banɛ liŋ kɛ ci Salva Kiir cɛ jiök report ni ku tëë la no̱o̱ŋi ni mëë kulun jɛ kä köpɛ kɛn diaal kɛ ka̱ny ni kaŋ ni ŋä. Ɛŋu mi ci lo̱o̱ tuɔɔk walɛ la wee jɛn ca ɣɔaa Akobo County ca ku käp cieŋ ɛ dan ca nɛ ku ŋa̱c a walɛ cɛ cop kä Akobo West. Gua̱a̱th ku puɔth dan in di̱t kɔn te thi̱n. Which mean ji̱n kaŋ ni ŋä. A jɛn ɛ kuɛ gaat in cuɛ kulɛ kam ɣɔɔda ko̱ dee inan te rɛy lɔ̱k kɛ dee Riɛk Ga̱a̱c. Sorry. Cuɛ gaat in cuɛ kulɛ kam ɣɔɔda. Mɛ cɛ gaat in kam ɣɔɔda. Cu gaat in kulɛ wä mɛ ci gaat in ben ca nɛn kɛ ɣöö kɛn gaat lɔ̱k kärɔ̱diɛn. Kɛɛl in gɔaa kualɛ lar yɛ ɣöö tɛɛrɛ dee kɛ ji̱ a ɣöö. Cu gaat in cua lar ɛ kɛn in kap ɛ kön. Cu gaat in jɛ lar in kap ɛ kön. Dee inan te rɛy lɔɔkä kä kumɛ SPLA-IG. Cɛ dee ma pa̱a̱r kɛ dee inan te kä kumɛ SPLA-IG. Cɛ dee ma pa̱a̱r kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛ kɛn gaat lɔɔkä diaal pla kumɛ SPLA-IG te thi̱n i̱ wän. Kä ko̱r ka̱n ɛ tɛɛr ni wal mey. Ɛn ko̱r dee ku tɛɛr ɛn täämɛ. An a i̱ ɣöö ɛ ready. But ci kɛn wä tiɛm i̱ ɣöö dee ca tiɛm i̱ ɣöö ci wun mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit a ca nɛ bi jakä win. Kɛn lɛ bä kulɛ lar caap ti kɔn te piny. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ro̱l ɛn anan kɔn lɔw ciɛ tuk den walɛ ɣöö ba bɛl kɔn camɛ kɛy. La camɛ kɛ kɛy ciɛ sometime bi ɣɔw tekɛ nyɔc. Mi cɛ tekɛ nyɔc la cuc na kä luaal la tekɛ yandɛ. Thil mi dee ji̱ tiɛm kä ti̱i̱ kɛ yaŋ kɛ ɣöö lɔw tekɛ ɣɔ̱k, lɔw tekɛ ɣɔ̱k mi ci raan ɣɔ̱k kɛ kuɛ la tekɛ ɣɔ̱k ti jiɛn dhieec. Ɣɔ̱k ku mi kui̱kɛ ɛn luaa la tekɛ ɣɔ̱k ti jiɛn naan dhieec. Thok luaadɛ kä ɣɔ̱k ti jiɛn naan dhieec cikɛ dee cok ruɔ̱n kɛn diaal kɛɛl. Luaa mi ci buɔth cɛ tiam guɔ̱th nɛn ci bɛl cikɛ jua̱k ala ɣöö lip ɛ ni̱n la näk ɛ yaŋ. Bɛ gaatkɛ bɛ kɛn a yaŋ kɛ ɣöö bɛ bɛl kɛ kut ɛ lip. Mäni ci wäŋ bɛɛr cikɛ ben mi ci bɛl cikɛ jua̱k. Ɛŋu mi tuɔɔk kä yɛ yɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ ɣɔ̱ɔ̱t ti ka̱n ɣɔ̱ɔ̱kun ka̱n kä pɛy. Ɛŋu mi tuɔɔk kä yɛ mi go̱r yɛn ɛ ɣöö bia li̱w kumɛ mi naan. Jɛn bä duŋ mi ca yɛ moc kɛ guɔ̱r ɛ kuɛ yɛ ŋi̱i̱c bä kumɛ mi naan ɛ käp yɛn kɛ yio̱w ciek ɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ɛ gaat ja̱a̱n ɛ ku yɛn ɛ lɛ tɛr kumɛ derɛ gɔaa. Ɛŋäni yɛn gaat lɔɔkä diaal ti la bɔw. Tin kɔn i̱ ca rɔ yɔ̱t kɛ duŋ kua̱n ba kuänd do̱ŋ Riɛk Ga̱a̱c, Riɛk Ga̱a̱c mi lätdɛ ciɛ maarɛ thilɛ kumɛ Riɛk Ga̱a̱c mi no̱o̱ŋ kua̱n. Yuk ɛn ma liŋ yɛn ɛ yuk ɛn ɛ ciɛ duŋ ram kɛl. Nɛy ti kɔn la luäk kɛ naath ɛ kɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti thil kuääriɛn kä ruaadɛ. Kɛ gaat dhɔaar gaat wec muɔ̱ɔ̱n diaal ti ca käm ni ro̱o̱diɛn. Kɛ kɛn bikɛ la cuŋ kɛɛl kɛ ca. Cuarɛ ji̱ guic ji̱ kuändun ni Riɛk Ga̱a̱c. Kuändun ciɛ Riɛk Ga̱a̱c. Kä ma kuändun ɛ Riɛk Ga̱a̱c ɛ kuɛn ɛmɛ lɛ mec nɛn. Kɛ ɣöö kɛn thilɛ kɛ budget kɛn nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ tin ca ba̱ny i̱ gua̱a̱r naan. Mi la cual kɛ dee jɛnjɛrɛ kɛnɛ ugali ɛ gaat ɛ kɔn kual ti ca kuän ca dhɔɔdɛ kɛn. Ɛn dee jɛnjɛrɛ kɛnɛ ugali mɛ ca kuän ɛ wee kä kac kui̱ mɛ ca nɔŋ cieŋ ɛ ciɛ jɛn ɛ ca bä ka̱p piny ɛ kɛn kä wa̱a̱dɛ. Ci jɛn ca dee ka̱p piny ɛ kɛn. Kɛ ɣöö kɛn ca diaal ɛ kɔn ciek ɛ tɛk ram kɛn mɛ ci ruac pan kä gaat lɔɔkä. Lakin ŋän cä Riɛk Ga̱a̱c dee jiɔ lony kuän kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö Riɛk Ga̱a̱c thilɛ wɛy mɛ ba cɛ kuän bi nööŋ kɛ cɛ bi nööŋ. Ci Riɛk Ga̱a̱c kuän bi nööŋ. But kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ köpɛ ci nɛy ti kɔn in nyieeny kɛ naath. Kɛ nɛy ti nɛn kɛ nɛy ti kɔn humanitarian nɛn ɛ kä. An derɛ luäk puɔ̱ny wurɛ mɛ nan cɔal commissioner Akobo ŋut in still derɛ report derɛ thop ciɛ mi ca report ca thop ɛ ram kɛl mɛ ciɛ kɛ gat köör gat luaak. Derɛ report derɛ kam nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ humanitarian kä ba nɛ kɛ ba kɛ luäk. Kɛ ɣöö jɛn ɛn ŋa̱t kä humanitarian ciɛ duun Salva Kiir Mayardit. Kuël ben kɛ caap Junub Sudan ti nak kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn raan tɛk kɛ right. Kä kɛ nɛy tin diaal kɔn ciɛ bi wä thany Salva Kiir Mayardit lɔc ji̱ Köpɛ, no. A jɛn ɛ kualɛ jiön kä mɛtdan ɛ jiök kɛ naath jiök kɛ ji̱ IO ji̱ ŋa̱t kä ji̱ nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ ji̱ UNMISS, ciɛ UNMISS ca kä jiök kɛn ɛ wä bia jiɛn. Ci kɛn a lar ci nɛy bi jiɛɛn. Because mi tekɛ guanan cikɛ tëë guanan kɛ tëë kumɛ Salva Kiir Mayardit. Tekɛ guanan kɛ kumɛ wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Jɛn guanan tekɛ thi̱n. Ɛŋa ni yɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ kua̱r bɔn liŋ yɛn ɛ kuän kɛn ɛ ɣal ni ba nöŋ ɛ gat Nyalɛw kɛn ɛ wur mi cal kɛ Riɛk Ga̱a̱y wec gua̱a̱r. Tiɛmɛ gaatkun. Tiɛmɛ gaatkun yɛn wuni ti di̱t kɔn kɛ ɣöö yɛn cia thuɔ̱k kɛ pi̱eth. Yɛn wuni di̱t kɔn yɛn cia thuɔ̱k kɛ pi̱eth. Tiɛmɛ gaatkun kɛ ɣöö gat ɛnɛn ɛ ba nä ciɛ gat wur mi cal kɛ Riɛk Ga̱a̱y. Riɛk Ga̱a̱y thilɛ gat ɛmɛ rɛy lɔkä. Kä ciɛ gat kuëë Nyalɛw. Kɛ gaatku. Ji̱ ram mi nanɛ ci yaandɛ ciɛ luäŋ kɛ ga̱ŋ ciɛ naŋ kiɛ duec wal mec. Ɛ ji̱n mi ba ya̱a̱n ba bɛ pɛy. Ɛ ji̱n mi bɛ kɛɛl kɛ jɛ mɔn tämɛ kuëë Nyalɛw ciɛ bi päl. Bɛ ben ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nyieny ni jɛn kɛ lɔw. Bɛ ben ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tekɛ duundɛ mi go̱o̱rɛ ni jɛ. So ɣän yɛn li̱eŋä kɛ jɔŋ lat kɛ kɛ mal ɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ IO. Kɛ ɣöö IO kä ti kɔn i̱ cɛ kuany mi wä yɛn wä lo̱k a bia lo̱k. Ci bi gɔaa ni ɣöö bi gaat lɔɔkä bikɛ tɔ̱ raar. Ci bi gɔaa ni ɣöö bi gaat lɔɔkä ti tiɛni kɔn bikɛ tɔ̱ raar ba rɛ bikɛ yi̱ŋ nyieny kɛ yɛ. Instead kɔn i̱ ca kuany ɛ kɛn täämɛ since last week. Amäni mi cɛ rɛ kɛn täämɛ bit kɛ ko̱r. Go̱r kɛn ɣöö yɛn duɔth naath ti kɔ̱kiɛn kɔn bia mi̱er. Go̱r kɛn ɣöö yɛn duɔth naath ti kɔ̱kiɛn kɔn bia mi̱er. Lakin mi kuël ɛ wä tuɔɔk a bia kä bäl in ti diaal kɔn a bi raan wee no. Ciɛ ma̱a̱r ɛmɛ wä lia̱a̱ mi wee ben ruun kä bɛ tin bi ji̱ ram ɛmɔ mɔ guiy ŋä mɔ. Cɛ bi lɛ la ɣöö jɛn i̱ kän gaatkun ti kɔn i̱ cal kɛ gaat malä kän kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. An ci na bi ciɛɛn. Bia mi go̱o̱r yɛn a bia coc jɛ. So report ɛmɛ kamɛ jɛ yɛ yɛn nɛy ti kɔn te cäŋ amäni kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ɣöö rɛy lɔɔkä mi te thi̱n cɛ mɛc lakin. La̱r na Kuoth Nhial tɛ̈th lɔc kɛ jɛn cɛ kɔn moc kɛ gaat ti kän tëkdiɛn kän ɛn a bath kɛ duŋ yio̱o̱ni. Wur mi cɔal kɛ John Luk ba yɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Wutɔn Liɛn ni̱n kɛnɛ kä rɛpɛ rɛy lɔɔkä. Ɛ ni̱n kɛnɛ kä rɛpɛ kɛ Marial Gatluak. Ɛ ni̱n kɛnɛ kä rɛpɛ kɛ kɛn cieŋ kɛ la ji̱ kumɛ ti la di̱t lɔɔkä. Ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö mi wɛ tekɛ riɛm mɔ gat lɔɔkä wä jiɛ cɛ kɛ jiɛ. Lakin ca gat lɔɔkä ca kɔak wur mi cɔal kɛ Gatkeek Tuel ciɛ kɛn ɛmɛ bo̱o̱th dhɔl. Imagine tämɛ la kap kɛ na ko̱rɛ kɛn ni̱n diaal ti̱ti̱. Yɛn i̱ diaal kɔn liŋ yɛn la kap kɛ ko̱rɛ kɛn. Bi ga̱rä ɣa̱c ɣöö wä wee kap kɛ ko̱n. Kɛ ɣöö nɛy ti kap kɛ ko̱rɛ kɛn kɛ ni niɛn gat lɔɔkä kɛ lo̱k kɛ ba gat lɔɔkä guɛy piny kɛn. Ci lɔw pɛn rɛy dhurupä kɛ ɣöö jɛn ca kɛ kuɔth ɛ wur jäŋä. La cuɔt kɛ ni kɛ wi̱ni mi ɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y Kok kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk. Ɛn ɣöö jɛn ɛ lat ɛ lat. Ɛŋä ni kɔn i̱ ti nan diaal tin kɔn ti ŋäc kɔn ɛ min tɛɛr kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɣee gen kä wur jäŋä. Man ni thokdan thi̱n ɛ banɛ ruac kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ nɛ kɔn. Ɛ raan raan ɛ yɔ̱t kä ruaadɛ kä bɛ luee. Kɛ ɣöö mi wɛ lia̱a̱ mi wɛ jɛ wä jiëërun cä kɔn bɛ bɛl. Yɔ̱nɛ kɛ nɛ kɔn kä jiɔnɛ kɛ ɣöö malɛ jiɛn ɛmɔ duer. Thilɛ kuän mi ba nɔŋ Riɛk Ga̱a̱y mi thilɛ thau mi thilɛ wec mi cɔal kɛ wec lɔkä thilɛ mal. Thilɛ kuän mi cop gua̱thni diaal kɔn ti ci mi ti ci nɛ kiɛn cikɛ nyuur ni gat kɔn Gatluak ci kuɔrɛ mi nyɔk ben wi̱i̱dɛn tämɛ. A jɛn kui̱ ni lɛ liɛŋ tämɛ la ɣöö kɛn go̱r kɛn kɛ bikɛ ɣöö ro̱l ciɛnda bikɛ wä tɛthin. Kɛ kui̱ kä ɣöö di kɛ ɣöö jɛn bikɛ wec bikɛn caap ciɛnda bikɛn kɛ wä nyɔk ɛn ba kɛ wä tɔ̱ ca kɛ wec mi ciek kɛ lat kɛ kɛn wal mec. Ɛ ɣän i̱ jɔw ma jɛn kɛn ɛn bä lat min dɔ̱ŋdiɛn bä nyɔk ɛ käm yɛ lɔw. A ruac ɛn lat kɛ Gatkuɔr Gatluak. Gatkuɔr Gatluak wa cɛ commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Greater Pibor cɛ yɔ̱a̱ telephone. Liɛŋɛ jɛn ɛmɛ secret. Cɛ yɔ̱a̱ telephone cɛ jiök ɣöö duŋɛ cɛ liŋ ɣöö bee kɔn ti diaal lat kɔn ila liŋɛ kɛ. Cɛ liŋ kä cɛ ŋa̱c ɣöö ca secret ca ŋa̱c. Tuŋɛ bee ɣöö jay Uror County. A nɛy a ci cup kä ŋa̱t kä dä. So nɛy ti kɔn tekɛ ko̱r kɛ kɔn kɛ ji̱ Köpɛ mɛ nɛy ti kɔn te wee cäŋ ɛ ca ɣɔ̱kun pɛy kɛn kɛ ji̱ Köpɛ. Mi ni ɣöö Gatkuɔr Gatluak kar yam ja kuth lɔwnä. Ciɛ jɛn. Nɛy tëë kɔn tëë wee cäŋ a pan tëë kɔn ɛ ci wä gua̱a̱ cikɛ wä thi̱n ɔ. Ɣän la gɔ̱a̱lɛ jɛn i̱ ciaŋ cä ruac thi̱n because ŋäc jɛ gɔaa ɣöö ɛ gem kä Gatkuɔr Gatluak kar yam kɛnɛ nɛɛkɛ. Kɛ ɣöö nɛy tëë kɔn tëë Greater Pibor cikɛ lo̱k ɣöö bikɛ loc kä Köpɛ. An cikɛ la duɔ̱ɔ̱p mi ca go̱r kɛn bä ɣöö thilɛ kumɛ Salva Kiir bi ret kɛn gua̱a̱ mɔ kɔ kɛn mɔc kɛn ca kɛ wet way. Ci kɛn ɛ go̱r ɣöö jɛn ci kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ bi ret kɛn gua̱a̱ ma ca jiök kɛn ɣöö bi rɔɔdu yi̱ŋ rit ci bi rɔ go̱r duɔ̱ɔ̱p mi wee ji̱ rɛy lɔɔkä. Kä ci nɛy bi jiɛɛn ɛ bakɛ rɔɔdɛ mat ji̱ kɛ ɣöö kɔn ɛ kɔn ca bi nyun ɛ dhɔr kä kɔn kä kɔn nɛy bath kɛ lɔw. Mi ciek kɛ mëë ci rɔ la̱t cieŋ ɛ dan ci nɛy ɣɔ̱k kɛn ɛ pɛn te mɛ ca nɛy warning kɛn ɛ te nɛy kɛ riɛk. Ŋäc nɛy ɛ gɔaa bi lɔw col. An mi wa wä col wä ca kɔ bi li̱w thil ram nyal rɔɔdɛ lia̱a̱. Mëë ci kumɛ Salva Kiir Mayardit mëë cɛ ŋa̱c ɛn ɛmɔ. Cɛ duɔ̱ɔ̱m cɛ la̱t. A jɛn ɛ kul tekɛ nɛy tëë kɔn ɛ liŋ in kɛ ca bä naŋ. An a gat köör gat lɔk kar yɔam kɛ kui̱ kä ɣöö di. A jɛn kɛn commissioners da̱ŋ diɔ̱k ti la nyin lɔkä. Bikɛ bä te rɛy lɔkä, bikɛ base rɛy lɔkä. Bikɛ a i̱ ɣöö bɛ te kä Akobo wi̱i̱ kiɛɛr. A plan den ɛmɔ gat köör gat lɔk kar yɔam. Ni ɛn puɔ̱ny caap tëë kɔn cuarɛ kɛ bɛl. Kɛ caap di ca moc kɛ mäc, moc kɛ jɛn kɛ mäc. Ɛn gat köör gat lɔk kar yɔam. Moc kɛ jɛn kɛ mäc kɛ ɣöö bɛ na kulɛ kuɔ̱ɔ̱th. A jɛn kulɛ tekɛ riet ɛmɛ kɔn tämɛ cɛ jɔw ɛ puc ɛ ɣöö a raan county Wuror. Lakin ɛ county Wuror thilɛ mäc kälɛ kɛ Nyirol kä thilɛ mäc kälɛ kɛ Akobo County. Ɛ politic, ɛ siasa diɛn kɛnɛ wut jäŋä kɛ ɣöö di kɛ ɣöö bi Murleni bi kulɛ kɛy. Ciɛ jɛn. So mëë cɛ gaat tëë tɔt tëë kɔn ɛ liŋ yɛn kɛ mëë cɛ a jɛn ɛ mëë moc kɛn kɛ mäc. Mëë cɛ kɛ moc kɛ mäc ni ɛn pa̱ny ciɛ jaak diaal ɛ kɔn ciɛ kɛ nɛy ti kɔn te kä Pieri thilɛ ti ci wä ti cop. Kɛ nɛy ti nyin ti̱i̱t ti nhiam cieŋ. Te cua rɔ yot kɛɛl kɛ götdiɛn ɛ ni̱eŋ pay ben ɛ ci ma da̱k kuëth bɛ cä ni mɛ lar yɛ da̱k kuëth ciɛ da̱k kuëth. Cukɛ wä cua na wä juɛt ɛ kɛn kä cua tëë wa nöŋ ɛ kɛn cua kɛ wä nööŋ. Mɛ ca kä nöŋ nöŋ kä tëë gat köör gat luaak kɔr yam. Ciɛ tëë lɔɔkä diaal cikɛ lɔk ti ci jiɛn kɛn ɛ lɛ ɣöö kap kɛ Murleni kap kɛ ko̱r ɛ kɛn. No. Lakin na tuk kä ɣöö go̱rkɛ jɛ gɔaa ɣöö ɛmɛ latdɛ walɛ bɛ kulɛ pɛn guäthdɛ. Ɛn tämɛ cɛ warɛgak cɛ gɔ̱r. Ciɛ cɛ ka̱m ji̱ Greater Pibor. Jiök kɛ ɣöö nɛy tëë kɔn ɛ ci jiɛn cikɛ jiɛn kä county dee jiɛc kɛ kä Akobo County. Jiɛc kɛ tetdä wurɛ mi cɔal kɛ wi̱i̱ yua̱a̱ Lul Cam Kuay. Ɛ ciɛ kɛ yɛn ɛ kɛ nɛy te wa bi ben tɔ̱ a ca lɔn Wuror ɛ kɛn ko̱n kumɛ SPLA-IG kɛɛliw cɛ ben kä Wuror. A ca lɔn Wuror ɛ kɛn nɛy diaal rɔ̱diɛn luɔ̱ŋ ɛ kä Akobo. Ko̱ran kɛɛliw Akobo moc yɛn dɔk wä yɔt kä Akobo mäni kɔn ba dɔk yɔt. Banɛ nɛy tin jiɛt ɛ kɔn ɛ cɔal kɛ ci ta̱a̱ nɛ kɔn banɛ kɛ cu woc. Ci caap ti kɔn ɛ cɔal kɛ ca Murleni kɛ wä leth lɔcdiɛn kɛ wä ca nyinkiɛn wä no̱o̱ŋ ɛ nɛ gat ko̱r gat luaat tëë kɔn ɛ ci tëë cɛ kuɔ̱ɔ̱th. Cikɛ wee ɣää cikɛ kɔn bi̱i̱n ɛn tämɛ nɔmɔ wa jak ga̱rnä kä kɛn ka dɔɔr cikɛ kac raar. Kä ga̱rnä ci kuääriɛn cɛ rɔ nyɔk mi ruacɛ kɛ nɛy ti kɔn kukɛ lɛ ja̱l kɛ tetdɛ kɛ tet kuɔm mu lɛ ja̱l kɛ. A jɛn ɛ pen ko̱r nyieny ni pan kä yɛ lɔw liɛŋ a jɛ gɔaa nɔmɔ a jɛn ɛ pen ko̱r ɣöö bɛ rom ni pan. Ka ga̱rnä la ɣöö kɛn dup tëë kɔn nɛ ci wä nɛ kɛ nhiam cieŋ go̱r ɣöö bɛ kä kɔl kolɛ kɛ rɛy mɔr kä diaal. Ala ɣöö bi ko̱r bɛ rɔɔdɛ ri̱t kä Akobo kɛ ɣöö bi nɛy ti kɔn ku yɛn ala ŋäc dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol tin ci jiääk ɣöö tekɛ thi̱n. Ba rɔ kulɛ nyɔk mi dit rɔ kui̱ mɛ la ɣöö bi na bɛ nyieny ba ko̱r ba bɛ tɛr kä Akobo County. Ciɛ jɛn. So nɔmɔ jɛn plan ci gat ko̱r gat luaak kɔr yam a lat kä jɛn kɔr plan mɛ wal. Ɛŋä yɛn ɛmɛ ca kɔn gɔ̱r mi tɛk kɛ ram mi ciɛ kɔn liŋ ni dan ca kɔn gɔ̱r ɛ kumɛ SPLA-IG mɛ gɔ̱r ɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Greater Pibor Administrative Area cɛ kɛ jiök ɣɔɔ kɔn thilɛ kɔn riɛk kɛ yɛ. Riɛkdun ram ɛnan a ci jiɛɛn ɛ wur mi cɔal kɛ gat ko̱r gat luaak. An nɛy tëë kɔn te jiɛc kä gat ko̱r gat luaak cikɛ ciëŋ jaak diaal. Kɛ nɛɛkɛ ti tɔt kɛ ɣöö gat ko̱r mi tɛn gua̱n ani ɛn pa̱ny ji̱ thok bi liɛn thil ram mi te kɛc ji̱ jɛn dhɔriɛn mi cia nɛn ɛ ɣöö ciɛ däk. Ɛn tämɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ciɛ da̱ŋ tɔt kɛnɛ tha̱a̱ŋ ciɛ kɛ bo̱o̱r da̱k kɛn diaal bikɛ tɔ̱ ran tɔ̱ni. Bikɛ tɔ̱ ran tɔ̱ni nɛy ti kɔn i̱ nyier gat ko̱r kɛ tin la̱r kɛ gat ko̱r kac kä lo̱k gat ko̱r kɛn cɛ dho̱rkiɛn cɛ kɛ da̱k. But nɛy tëë kɔn ɛ ci nyuur tëë ca rɔ̱diɛn pal piny tëë kɛn okay. Kumɛ mi cɛ kän ɛ la wä cɛ na cikɛ näk bɛ la ni ɛ mɔny mɔny ti ti ɛ nyuɔ̱ɔ̱r nɛ kɛ kui̱ kä ɣöö di kɛ bi dho̱r kɔn bikɛ te thi̱n mëë ni nyuur gui̱cni jɛ jɛ. Mëë cɛ nyuur kä yuay kä cuɛ kän thil ram mi yɔ̱t jɛ mac kän dho̱rkiɛn kän kä cua̱r. But ɛn tämɛ lätdɛ lak bathɛ kɛ go̱r kɛ bi kumɛ diɛn ɛ bɛ kulɛ tekɛ naath ciɛ ba ko̱r ba kulɛ tɛɛr. Mi luni ɣöö mi ciek kɛ ɣöö nɔ tämɛ a duɔ̱ɔ̱p kɛɛl mi la̱t kɛ wur mi cɔal kɛ gat ko̱r gat luaak kɔr yam. An mi thiec ɛmɔ cɛ ben kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱ni gi̱eŋni. Kuay la lär yɛn gaat dinɛ diaal wä bia te jɛn ɛ kɔn ŋäc nɛy ɛ kɔn nɛy ti nan diaal wä yɛn. Gaat dinɛ ka̱n kä da̱a̱k. Kä ŋäc nɛy ɛ gɔaa puc ɛ wä county Wuror känɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gat ko̱r gat luaak kɔr yam 100% ɛn ɣöö jɛn ɛ bɛ lar bɛ nyieny kɛ counties da̱a̱r rɛw. No. Kuɛl ɛ kuɔth ni nam ɛ kuɔth ɛ wi̱i̱ nath ɔ. Ɛ riet dee cɛ kɔn lar kä live video i̱ kɔn ciɛ da̱k. Banɛ wä nyieny kɛ gaak bal kɛnɛ ciɛ nyɛ biɛl ba bä däni dhɔran ɛ kɛn. Ɛ siasa ɛmɛ danɛ ruac kɛ gat ko̱r gat luaak kɔr yam. Ɛ jɛn ɛ cɛ nyɔk kɛ läni tämɛ cɛ na ja̱n ni jɛn nɛ kɛ ti tɔt tɛ cɛ kuany ni jɛn ɛ ci tɔ̱ ciɛ da̱k diaal cikɛ ciɛ jaak diaal bä cɛ kɛ kuany ɛ jɛn cɛ kɛ moc kɛ mäc kɛnɛ kumɛ dɛ mäc tɛ wanɛ na kä Greater Pibor thop kɛ gat ko̱r gat luaak kɔr yam. Ama dee ikiɛn. Ɛn tämɛ jɛn ɛnan cɛ warɛgak cɛ gɔ̱r bat ka ga̱rnä ruac ɛnan cɛ lat ram ɛnan nöŋ thok. Ɛ jɛn ka ga̱rnä ka rɔ̱diɛn ɛ moc kɛ kui̱. Ka rɔ̱diɛn ɛ moc kɛ kui̱ lɔcdun ɛ bɛ ŋuɔ̱n ɛ yɛn gaat ɛ kɔ̱kiɛn ɛ kɔn ɛ dɔ̱ŋ especially ji̱ Akobo. Tin kua target ɛ gat ko̱r gat luaak kɔr yam lɔcdun ɛ bɛ ŋuɔ̱n ɛ. Ɛ bia go̱r ɛ bia gaak kɛ rɔ̱dun. Ɛ jɛn go̱r kä wä bia gaak kɛ rɔ̱dun kɔn tämɛ min ci wä tɔŋ ɛ lo̱k kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Luk ba yɛ ci gaa lɔk kä rɔ̱diɛn bi nä. A lar kɛ jɛ i̱ naath a kɛ ruac a lat kɛ lɔc gan a wä min tɛ̈r kɛ ciɛ duun lɔɔkä kɛ rɔɔdiɛn nyieny ni kumɛ ni. Kɛ wä tiɛɛdɛ riɛt ɛ ca lar yɛ wal jɔmɛ wur mi cal kɛ a i̱ ɣöö. Mɛ nyieeny kɛ wal jam cɛ jiök yɛn ca biɛ ram mi go̱o̱r wä bɛ nyuur luaadɛ kɛ macdɛ a nyuur. Ko̱r ɛmɛ ko̱r a kɛ kumɛ jäŋä. Ci kɛn ɛ lar kɛ kumɛ min jiääk ɛnan ɛ lät ti jiääk. Ci kɛn ɛ lar jay ɣöö ɛmi cieŋ tëëkɛ gat mi wëë rɛy ko̱r kɛ yɛ kɛɛl kɛ jɛ kɛɛl ɛ yɛn ca biar ram mi wëë ko̱r ɛ la cap. Cikɛ ji̱ ay ɣöö tëë lat kɛ jɛ kɛ rɛy lɔɔkä ca lat ɛ kɛn. Very clear ɣöö ko̱r ëëdan ɛ tɛ̈r kɛ ɛ ko̱r ay ɣöö ciɛ ko̱r caap kɛ kumɛ a ji̱. Ciɛ jɛn. Ɛn tämɛ kɛ ɣöö nɔ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ nɛy diaal bakɛ lak bathu. Lakin cuarɛ jɛ nhɔk. Cuarɛ jɛ nhɔk. No̱o̱ŋä nɛ mɛ raar kɔ bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö plan lat kɛ wur jäŋä. Cɛ nɛ kɔn cɔal i̱ te kɛɛl kä ciɛ ma cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m mi di̱i̱t mi cɔal i̱ ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ piny ɣöö dhɔr bi ji̱ kɛ rɔ̱diɛn thuk. Cuarɛ jɛ nhɔk. Mɛrɛ tëëdun pal piny ni di diaal kɔn kaŋä kɛ kun. Ŋän ŋa̱c jɛ gɔaa wä both la cɔɔr, la cɔɔr na. Tha̱a̱ŋ gua̱n cɔɔr na. Especially both mi cɛ di̱t. Ciɛ kɛ ta̱n ni ci, mi ci dhɔran cɛ da̱k kɛ jɛ. Ca ran ɛ ɣöö gaat bikɛ wä wi̱ni. Lakin yɛ la̱r nɛmɛ Kuoth tɛkɛ plan. Kuoth tɛkɛ plan dee duɔ̱ɔ̱r dee rɔɔdɛ pär kɛ mi bɛɛkɛ nyaŋ laŋ. A bi gaat tin kɔn in ca dho̱rkiɛn ca kɛ däk. A bikɛ tëk. But mi wä lia̱a̱ wä ben kä kɔn kɔn lɔw. Ni mi dee ben. Ala wä jɛn dee ben kä kɔn. Kɛ duɔ̱ɔ̱p a dee Kuoth la̱r yɛn cɛ bi ben. Ko thil a bi focus kä wä jɛn banɛ tëk gan banɛ guic di. Kɛ min ci tuɔɔr i̱ dhɔran. Bi focus ni kɔn ɣän ni kɔn rɔ kärɔ. An a jɛn kuɔl a lo̱k a ji̱ ɣa̱c ɣöö. Ci wur mi cɔal kɛ Gatkuɔr Gatluak Kɔr Yam, kɛ Mabothɔl, kɛ wur mi cɔal kɛ Wuɔ̱n Nyääk, kɛ wur mi cɔal kɛ Gat kɛ Tolcɛ, kɛ Bol Makuëë, cikɛ la naak kɔn. Kɔn gat lɔkä. Cikɛ la naak kɔn an lɛpnɛ wäŋ kɔn. So ruac mɛ jɛn an dee go̱r dee lat ɛ jɛn plan nɔmɔ kɛɛliw. Ruac nan i̱ ca lat ɛ kɛn nɛ kɔn. Ɛ kɛn ni kɛn pa̱nykiɛn kɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ ram ɛn an no̱o̱ŋ kɔn thok. Ɛ kɛn ni plan ɛ warɛga mɔ ɛ cop kä Gatkuɔr Gatluak Kɔr Yam ɛ la ɣöö jäpɛni cueckɛ kä ji̱ Akobo. Cueckɛ kä ji̱ Akobo. Lakin kɛn ji̱ kɛn Mɔrɔlɛ ni bä ci ruac ni kɛn ɛ Gatkuɔr Gatluak Kɔr Ruaadɛ. I'm sure ni ɛn puɔ̱nydɛ Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yɔal bä communicate kɛ kɛ. Kä ŋa̱ckɛ kɛ bɛ ko̱o̱k kɛn min te ikɛ kɛ nɛy ti kɔn ɛ ŋa̱ckɛ rɔ̱diɛn. La ŋa̱ckɛ jɛ nɛy ni nyiey ti kɛ cieŋ ŋa ŋa̱ckɛ kɛ kɛn. Ŋa̱ckɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ ci ɣɔ̱ɔ̱kiɛn wä kɛ jɛ ko̱o̱k ci ɣɔ̱ɔ̱kiɛn ca kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ŋa̱ckɛ direction duɔ̱mni ɛ ɣöö dhɔr ɛmɛ duɔ̱m ɛ la lun ni wi̱ni ŋa̱ckɛ kɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn Mɔrɔlɛ ni. Lakin cikɛ ciɛ muɔɔrikun diaal kɛ nɛy tëë kɔn dee ca kuany ɛ kɛn. Nɛy tëë ca mobilize ɛ kɛn. Tëë la caapkiɛn. Cikɛ ciɛ jaw diaal. Kɛ nɛy tëë la caapkiɛn tëë ca mobilize ɛ kɛn ɛ kɛn dee wa ma yɔt ɛ kɛn. Kɛ go̱diɛn ɛ niɔ̱ŋ pay rɔɔdɛ jiɛc. So ruac mɛ jɛ lat ɛ go̱o̱rɛ bä lar yɛ, yɛn nɛy ti kɔn ɛ la caap cäŋ dhɔran. Ɛn ɣöö jɛn, lath ɛ wi̱cun thi̱n. Pla kɔn nɛy ti diaal ɛ kɔn te nänä. Min te rɛy lɔɔkä wanɛ mɔ ciɛ maari thiɛkɛ. Thiɛkɛ ni lɔ̱ŋ. Ji̱n nɛn yɛn nɛ kɔn cikɛ biɛt. Kɛ kui̱ köör nanɛ wa ca kumɛ, kumɛ.